Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan Green Sabana. Kali ini kita akan tampilkan pohon wali songo, baik yang di alam liar maupun untuk taman, terutama bonsai. Ada beberapa jenis tanaman wali songo ini, baik yang berdaun lebar maupun yang berdaun kecil. Di sini kita khusus membahas yang berdaun kecil atau si payung kerdil. Wali songo yang berdaun kecil, nama ilmiahnya adalah Sciflera arboricola. Disebut wali songo karena jari daunnya antara 7-9. Banyak manfaat daun wali songo untuk kesehatan, mulai antioksidan hingga untuk penyembuhan luka, untuk rematik, pembersih darah, dan lain-lain. Dan berikut penampilan si wali songo ketika ditaruh di pot. Sebagai bonsai, sangat unik dan cantik. Wali songo ini kita taruh di pot ukuran lebar 90 cm. Dulu daun wali songo ini variegata, tapi setelah lama bertapa akhirnya bermutasi menjadi hijau. Terserah sakarep muwis. Yang penting kamu adalah tetap si wali songo dengan perakaran yang kekar menjalar seperti jenis fikus. Kalau kita amati sob, perakaran wali songo ini bisa tumbuh hingga di ujung batang yang baru. Batang bawah wali songo memang sulit kita jumpai membesar sebagaimana jenis bonsai lainnya. Tapi perakaran yang lebat dari pohon ini bisa menunjang bentuk batang bawah dari tanaman ini. Setiap tanaman memiliki ciri khas dan keunikan tersendiri. Tinggal bagaimana kita bisa menyikapi dan menikmati dari mengamati sebuah tanaman. Demikian ulasan kita tentang si wali songo. Sampai bertemu dalam video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.